Fyrir strákan okkar, fyrir stórasta land í heimi, fyrir frost á fróni, fyrir blóm í haga, fyrir fortíð, fyrir framtíð, fyrir Íslendinga, fyrir alla. Nýbökuð brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Bara gríðarlega spenna og tilhlökkun. Það búið að bíða lengi eftir þessu. Hvernig meturðu möguleika ykkar? Ég tel að bara vera mjög góða. Ég meina við erum efstir í riðlinum og þetta algjörl í okkar höndum og núna náttúrulega horfum við bara á fyrsta leikinn Norður Írland og með því að vinna þann leik að tryggja okkur leiki í umspilsleiki síðar í haust þannig að já, það bara sá leikur sem við hugsum núna. Þið viljið gera meira það, þið viljið tryggja ykkur beint áfram eða hættir? Já, það náttúrulega var markmið sem við sögðum og fórum út með í byrjun þetta móts, þannig að klálega það stefnan, en það þið er ekki að hugsa seinni leikin, núna bara fyrsti leikunum út á Norður-Írum, það það sem við einbyttum okkur að. Það maður búast við hörkur leika á laugardaginn? Já, klárlega. Ég meina fyrir viðregna þess að liða hafa, já, við höfum unnið 1-0 og 2-0, alltaf verið miklu baráttu leikir og þær hafa verið að taka stig af góðum þjóðum, eins til dæmis Nóri í okkar riðli, þannig að þetta verið hörkur leikur, ég bara efast ekkert það. Fólk hefur verið að taka við sér og mæta betur á völlin, vonast ekki að því að fá góðan stuðning í leiknum á laugardaginn? Jú, ég hef bara endilega hvetja fólk til að mæta og alveg sama hvernig veður er og þú veist, það skiptir okkur gríðilegu máli að heyra áfram Íslandastúkunni og fólk syngi með þjóðsöngnum og það gefur okkur alltaf auka orku. Það ekki við stúkunni, þannig er smá rigning á hérna trufla? Það auðvitað, það tekur rigninguna, það bara koma sér á völlin.